Barranca Bermeja tiene nuevo Rey Vallenato Sotillo Santander 2019 y es el joven Jesús Saavedra, reconocido acordeonero de la agrupación Feeling Vallenato de la ciudad. Desde hace 9 años, Saavedra se dio cuenta que el talento musical lo tiene en sus manos al tocar el acordeón. Mis acompañantes en el festival fueron James Pérez, un cajero muy reconocido a nivel nacional en el aspecto vallenato festivalero, y Franklin Murgas. Son dos músicos que vivieron acá en la ciudad por mucho tiempo, por eso tuve la oportunidad de conocerlos y bueno, me aportaron como su experiencia en el festival y me ayudaron para poder conseguir la corona. El festival se llevó a cabo en la ciudad de Bucaramanga. Hubo alrededor de 12 participantes, fuimos 5 finalistas. Este acordeonero llegó hace poco a la ciudad de Bucaramanga, en donde participó y ganó el título de Rey Vallenato Sotillo 2019, tocando 4 aires musicales de vallenato en el concurso, entre ellos el son, la puya, el paseo y el merengue. Pero este artista no la tuvo nada fácil, ya que compitió en la última ronda con 5 colegas acordeoneros. Tocamos los 4 aires tradicionales del vallenato, y tuve la oportunidad pues de traerme la corona para Barranca Bermeja. El paseo se llama El Atonuevero, de Leandro Díaz. El son se llama Tocar con el Corazón, de un compositor de Valledupar que se llama Iván Gil Molina. Amigo mío. Interpreté 2 merengues diferentes. Uno se llama Saludo Cordial, de Luis Enrique Martínez, y el otro se llama Tocar con el Corazón, de mi autoría. Y la puya tuya. El Rey, de autoría mía también. Bueno, aparte de pues seguir trabajando con el Feeling Vallenato, con Anderson, en cuanto a los festivales, pues sí tengo una meta a corto plazo, por decirlo así, que es conseguir la corona este año en el festival de aquí de Barranca Bermeja, que se va a realizar en el mes de octubre, como siempre, y aspirar al máximo sueño que tiene todo acordeonero, que es poder conseguir la corona en Valledupar. Jesús Saavedra aspira en unos meses ser el Rey Vallenato de Barranca Bermeja en el Festival Vallenato Río Grande de la Magdalena, que se realiza cada año en su ciudad natal.